These things must end now. No one must give money to any officials here. We are here already struggling. We lost a lot of properties. And we don't know what we're going to do once we arrive in Malawi. I want to take this opportunity as well. As we arrive in Malawi, government must at least support these people with 1 million each person. It wasn't 1 million ya jani boma. Ah, my rubbish. Hello Malawi. Ay. Ay, chakula leo. Naona msoje blanket. Ndoze uri kuja kuzizira. Tumwela kachai hai. Kanena niso mauwa mutu jani habari ya Malawi. Amalawi anzatu amene mukhala kujonja. Kurumbwa. Ngati mamva kutumbwa. Ndi kumene mupanga. Are you serious kuti auti yayi ababa tionetsetseso kuti kamafika umene kokuboma at least it must give must itu akuti must it must osati kupempha koma kulamula afune asafune akuti boma la apatse 1 million kwacha aliyense amene akuchoka kujoniko. Ma ukukunjivoyelena kuti nkurumbwa inu anthu inu muli pa mavuto odi kapena basi mwangotengera pa advantage kuti basi apapa tivute tinyong'onyeke. Inu munthu apa mavuto angamachita kusankha kuti ayi pokafika kumeneko kaliyesa akampase ndalama mwakuti kodi kumeneko ku South Africa mukhalako lida kutumizako ni ndiboma kapena mwina mdali ku embassy yetu anzatu maybe kapena tatiuzeni zona zenizeni ku South Africa mupita uko muchokera uko mutawadi mavuto kapena basi mwangotengeka kuti basi titengera advantage. Ndipo munthu amene ndi unjoin amene amakhala pa mavuto sanga machita usankha kuti hayi boma likatipange motere compensation mukatenga kuboma la Malawi bwanji ngati kuti munapita ku South Africa ko ndi boma la Malawi. Ndiponso muzithokoza kunena kuti boma latengapo gawo kukuthandizani kukuchotsani kumeneko. Ngakhale tikudziwa kuti pali nkhutu kumve zina akangobwera kunoko tingowaona 1 week awo ayambaso bisala mzimatirako mabwera so kuchoni kumweko. Ndiye musamatenga Malawi amene akukhala kunoko akupereka misonkho amene akuvutika kumatenga Malawi jobusa akamalola kunena kuti boma lizitenga ndalama za misonkho imene akusonga kuno nkumapita makakutengani kumeneko. Ndiye malomo oti muthokoze kuti boma apapa latithandiza malomo oti muyamikire kuti at least atiganizira inu mpaka na muzipanga nshulizo opusa ngati umene muchitira abale ya Malawi vomene kupanga kunkushuliza kusayamika chimene munthu akuchitirani. Yamikirani kuti boma latengapo gawo lukakutengani nomata ludzonzi kuti ndino ankhutu kumve apala mamva pirikota zimene muli pamene popo ambiri mmakhala ankhutu kumve omanyamuka maulendo opandana ophindu omanyamuka maulendo opandana omutu kumapeze kuti nthawi zonse xenophobia sidayambelere ku South Africa mukadakhala yena mukadaona kuti ayi tinapita ulendo uja atithamangitsa tinapitaso apa atithamangitsa 2019 zinali zokhazokhazi boma limakhala upito makakutengani kumeneko. Koma mmalo mwake panopo mwalo kunyada kuyerekedwa nkumati iyayi kumeneko kuti kafika boma likatipatsa 1 million kwacha for what? Mwapanga chani cha nzeru chimene mwathandiza ku dziko lino la Malawi? Mwapanga chani chodziwika chonena kuti boma linjenjemere nanu kumati iyayi kwabwera anthu amene anali ku Joni ndiyeta apatsa 1 million kwacha aliyese? Mwapanga chani ku dziko lino la Malawi? Munthu wanzeru ramata akachoka akapita dziko lina lake loyenda amakumbuka kumudzi nkumatumiza ngachepe kumudzi nkumapanga invest kumudzi. Inuyo ngati inuyo majoni machona aku Joni mwapanga chani? Musalipyetse mtima kaya inu
boma likuvutikireni kukakutengani and likuvutikireni so kuganiza kuti apukipi yanu muyenda motani izo muona muli ndi kwanu mukafika muli ndi azibale anu kaya gulitsa ndi ng'ombe kati nkhuku kati chani enani kumeneko kuja ndiko makhalako zaka 5 10 mwayenera kuti mdapanga invest kuno kumudzi yes tisakunyengerereni tikunyengerereni chifukwa chani ngati kuti pali inuyo ngati mudzi kuti simdapanga chiliyonse kuno kumudzi kwanu muona kuti mutani mwakula mwata koma zoti kapena muzikhala ngati mukuopseza iya iboma lipatsa 1 million 1 million ya chani ikuotseni 1 million ya chani boma marabish Take it back. Good morning, Matsukabanji Konsei Mene Inuyo Modi. So actually, Nkana I think in the minute I invite Kumabe Mwina Mage Mongo Langizana. I know good sometimes muntu wakaudu lipa pinjo muntu mavuto sometimes mabezozoti especially so when ugwana zoti muna gitanzo sijubwera umata kuyankhula zinthu zoti later on mabanga regret kuti makuti ndimamkhala zimene zichazo so komano ife chachikulu tiona kuti tikuwafunira zabwino azibale athu amene ali ku South Africa makamaka akhale safe kuchoka ku South Africa pakana akafike ndithu ku Malawi. So this issue of 1 million ineyo maganizo manga ndabona ngati kuti one thing, okay, one step at a time, okay. Step ikayembelea step pakali panopa. Let's not talk about 1 million. Let's push kuti anthu amene ali stranded. Guys, kukhala kuchigulugulu ngati mene kuchako sikokhala amene sizoyenera, you understand? Kuti stuck. Ena ndrama amakhala kuti kandrama ndi kuti izinthu zinadola. Ena amakhala kandrama anatomizatu, ena amakhala kuti chani, ena drama, I mean, alibe na zinthu zongozi si plan, okay? Si plan yoti iweyo ndi like kupita yayi koma ndi zinthu zoti zangorani zangochitikete. So chimene tikufuna kwambiri panopa ndi help, chithandizo makamaka cha mabasi kuti pasinafike pa 30 June chifukwa achinanyapapi amene achawo azapanga zinthu zoti zosakhala bwino and even a police sazakwanisa kuteteza azibale athu. Ndi chonde nkhani ikulu push imene ngakhale panopa 10 tizikamba zokhuza ndi mabasi kuti guys please chonde tiganizireni kuno kuti chokeko panthu pamudzi pano patopetsa and anthu ena you understand zomwe chitika zonera kudwala ina kutani ena kubereka onkuja zosakhala bwino. So chikufunika ndi chithandizo cha mabasi. There's 1 million tisokwanza nazo zinthu. Tisakabeza 1 million ya tisokwanza nazo zinthu. Please chonde, Ten tipanganiza mabasi. Akulu mabasi akufunikirira konse ka boma ndiye na onso ofuna kwabwino othandiza athandize koma za 1 million zethenza zisokwanza zinthu. Mabirage ena ayankhula mukhanga kuti muna mwachipongwete bafuna kwayankha anthu ngati amene wawo. So guys, ife tikufuna nzabwino, tikufuna ni safety, chitetezo kuti mpaka na mzakumanda azibale anu
makolo anu, ana anu, mabanja anu amene ndithu mudawasiya. Guys, thank you so much.